Óttar Bjarni, velkomin heim í 111 Breiðholtið aftur. Takk fyrir það. Hvernig kom þetta til? Þú ert komin frá Skaganum og eftir útlegð þar og í Stjörnunni. Það að spila út ferilinn hérna með okkur í Breiðholtinu. Já, það planið. Það hérna planið að koma hérna heim og klára tankinn. Og heldur þú komist í liði? Það eru nú tveir mjög góðir miðverðir fyrir í liðinu. Já, ég hérna, sem betur fer þá erum ekki að flæða skýri statið þar, þannig að ég ætla bara að gera mitt alltaf besta til að komast í liði og það hefur hundlega alltaf gerði hins veginn. Já. Hvað hérna, þetta eru nokkur ár síðan og varst síðast að spila með leikni, hvað hérna, hvernig þetta búið að vera þessu útlegð? Kemur þetta baka allt annað maður? Ég kem alltaf með barn og giftið tilbaka, það hérna alltaf að hérna jákvætt en hérna þetta búið að vera bara frábær tími, bara mér kynnast fullta strákum, fullta fólki í kringum hinn liðin sem maður bara verið í og hérna, ég held að það hafi verið nauðsynlegt að þess að vika sjóndeildarhringinn en það var alltaf planið að koma heim og klára ferilinn heima þannig að ég gat ekki fundið betri tíma til þess að koma heim eða mér veist vera uppgangur í félaginu og stóð við frábærlega í sumar og hérna bara spenntið fyrir því að taka átt í því. Já, og var eitthvað sérstakt svona sem að Siggi sagði þetta samfæriði, er þetta bara koma aftur í faðum uppeldis félagsins? Já, ég hérna, Siggi og Hlynur hafa verið að gera mjög góða hluti, ég hérna þekki Hlyn virkilega vel, við erum alltaf mjög góða vinir og ég maður auðvitað að vera að fylgjast með þeim svona fjarlægð og svo þegar maður tók spjalli við og þá var maður bara mjög spenntur og hérna og ég lá yfir þessu ykkur þrjár vikur og þetta var erfitt að kveða Skagann, mjög erfitt en ég hérna held ég hafi sé að velja hérna að koma heim, bara mjög ánægð með það sko. Já, þú hefur annarslagið sett mörk í Skaganum allavega og það er svolítið vandamál hjá miðvörunum okkar hinga til og sérstæðlega svo náttúrulega bara sóknarmönnum líka það sem ert í lok tímabilsi síðasta. Ert þú að fara að setja eins og fimm fyrir okkur næsta sumar, svona aðeins til að taka þá? Nei, ég held ég sé nú fengið til að vera á hinum endanum en ég trúi að mörkin fara að koma hjá fremstu mönnum en ég er nú ekki ágjör því, ég ætla bara að passa inn í skóri ekki, sko. Læsilegt, velkomin aftur. Takk fyrir.